pangthek thekthe atum kali, pangthek thek. Jasemet ke dak Phuloni homosti along Tony Ronghang pu arleng hai. Alangli ke VDC chairman pusi neli chini. Lapen laso aphrang ke ha Guwahati along lo ta charli rapet lang. Dak senior lang alangli ke. Karbi hostel along do rapet lang. Ningkan hini thom ke. Si alam ke lapulo, atumi nelitum dak Diphu rongsopi along thedung a-rally dolo. Ladak tangdet pen nelitum Narlong ati along amei dolang pu amatsi laso amei kachetongdunji pu dambom ahut lo. Amatsi lapu Loringthepi pensi suipetlo, la highway pen pu suipet. Amatsi arlo tovar dambomlo, la Narlong ati lele aphrangsi alanglitum abang nangkhang un cheklo, anpar ke nangchekdunlo nelitum aphan. Si ke pu alanglitum si ot aphranglo jo. Alangliphan abang ke ang-om along teng teptet amatsi ha arlo abang ke pachekorplotlo, ma avi pejang anglo. So arleng hai aphan ta non ari along ta apok si dolang, aban dolang non ta. Pen neliphan abang nangkep hetlo he. Lasonsi Phuloni vangri pusi jasemet ke nangtherlo he. Anke non aphi arjuthulong lam paklang abang ke gari motor kepachat apotsi kipudunpo. Gari motor kepachat apot chot pulo tangte lamthe pensi nangpuchotpo. Lapen Phuloni ke vangri pu ke pupe dei pulo. Lasi hala gari motor kepachat le ason kaprek alamlo. Lake ang aphar kaprek do lake. Seta Phuloni vangri, Hamren vangri, pu vangri pu ke lake jok a-Karbi ta kroikre bon lake. Pini Karbi Anglong arlo ke ilitum ke konatma kedam anta methang adim saiselo. Si Phuloni ke lake Ronghang hem la, Dhoni Ronghang hem akhi kali mati. Lasi jasemet ke Dhoni Ronghang arleng hai ke Dorsing Ronghang atum pensi chepho chirolo mati, latum si klem rapetlo pusi nelitum chinidunlo. Lasi laso kachether, kachehap, kachechok, kachetheng ke lake jasemet non la ningkan pho throk angbong ke jasemet ke kejapon ke lake CEM Tuliram Ronghang ke hai. Party alam pen kachechok, kachetheng, kachebhong. Jasemet ke dak Bithung alongsi chenglo he. Bithung alongsi laso cancer akeso kechenglo. Bithung along tame APHLC office kephri dak abatai batailo, lapen office me kaido ta dolo, lapen office arlo lahai chair table thengdak dak ta dolo, la ta dolo, lapen mane aphan kidnap pondet pondet. Lapuson ta dolo, anke dolo kether kehap ke lake dopiklo. Jo lasonsi laso akeso abang ke non ingdang thulo ha Phuloni an. Lasi Phuloni along arat atum lapuson ajutang langno abang dengji ma dengde ma. Jongsi deng ingtungte pulo tangte la Dhoni Ronghang arleng hai lapen alanglitum bang kep krepho do, alanglitum aphan pangrumpetsi pini ilitum party song dhormo chipupe pin pensi ilitum ingsai nangpo lake. Ingsai vek ni, kali pulo tangte pini ke komatne lo, penap ke komatne lo lake. Oh, lasi lapuson ajutang langno ke ilitum dengde ning lake party alam vangve. Lasi neli choningrilo, Phuloni along kachinghon Karbi arat kedo-an aphan neli ahin pen choningrilo. Lapuson ajutang langno, lapen lapuson ot langno atum aphan abang ke ilitum lake pakeng vek ning lake. Lahelo neli ahin pen puji ke. Oh, nanglitum aphan katengkheng aphuthak nanglitum tokjir pen law and order aphan lamhoi kipi dolo ma? Oh, lamhoi ke pipelang he. Kipipelang athe abang lapu helo ho. Neli kaike sitame isi ning chibi do. Methang khei isi angbong abang ke komatne aphan lamhoi pipe aphrang, FIR pipe aphrang ke lamthe isi ke arjuthu nanglang. La halaso amonit aning kache-oi doma avema kekengji aphan ingtung ma ingtungte ma pu abang ke inghong nang pu. Lasi tove neli message chepilo, lapen phone ta call lo he. Tove alam ke aphuthak nangli kopilo mathathupo pu neli arjulo, amatsi abang ke ason kaprek mathathe, kekengji ke aphi alam lo, Phuloni vangri pusi tokthiplo, tove ala phone call hodan ta. Lasi kekengji amonit ke kalilo, lasi lamhoi ke lake pinangkokpo, lapen kapakengji kangsai ke lake rat lo. Lasi lapuson ajutang langno aphan ke chedan vekpo. Nangli ta halaso katumpra along, nangkatengkheng along nangli ta dodun ma lapen nangliphan konatsi nangliphan nangkero? Neli dodunlo, adumi sar pen meeting pi ta damrap-et amatsi nelitum dodamrap-etlo amatsi neliphan nang-otlo, nang-ot paphranglo. Neli muffler ta do bang nangkarcho muffler. Laso muffler ta nangvunglo, neli ingkup ke asonte plaster ali alongsi neli tongbak si neli sose avedetji an ta dolo. Setame neli ingkuplo, cherchaklo, neli ri ta solo. Dak ta neli ri solo. Lapen neli kecheng along nangtenglo batai kethom. Batai kethom nangteng pen neli so pen chepadai long amat neli ingho avijanglo. Lalo. Non la nangli ing-om along kero aphuthak, kero pen nangli pini an kechun-e lapuson angdeng anta lelo ma? Lason dolo. Pini akeso Ingti pini rolote amek along ke kru dem tidi. Lason akekru abang dolo. Lalo. Thank you, no. Neliphan ta alangliphan son thakthak lo. Lapu left side het pensi neli abangke alangliphan lapu ilitum asar aphan kacherapji aphansi neli abangke bardunlo. Anke hala Dhoni Ronghang pu abangphu abangsi ha achar pensi nangkangjar. Achar pen nangjarlo amat neli abang cheserai phir amat nangturplutlo he. Amat hala inut asar bura abang ta pu neliphi pen vangthu joijo. Amat banghini banghini neliphan abang nangketek amat dak abang ta nangtengaklo. Dak amek dolo lapen lata kalanglo ho. Lapen abangke la neli ta kalanglo. Jo. Amatsi neli abang alangliphan la-an nangkechok anta neli alangliphan chedandunde, chedandun pulo tangte un. Alangli ta konat ma keso adim neli ta tur daplote alangli ta varthorji he, seta labang kali mo he jong ilitum asar kipu asonsi ili di iphi chirui nangkok. Bang avi le jang ak ta ivi kejang ason mati. Ilitum ke khei hian. Neli vi le jang ta bang avisi kejanglo. Lamatsi nelitum pekdun phlotlo, amat ethe ke alangliphan arjudunlo. Kopi athesi nelitum aphan nangkesapret mati sar atum ho, pu sar pusi neli isi aman pi athe neli pen thedung amatsi. Amatsi alanglitum abang nang-arjuje lata. La neli lang menije ta neliphan nangthakthe. Nangkesap ma nangkesap, nangketeng ma nangketeng lapu jo. Amat inut Nepali ta do. Hala abang mar, mar, mar pu pu thulang. La hala mar, mar pu amatsi latum abang ta nangteng varetlo. Lapu amat alangli abang Congress office ta do. Laso adim along he, la nelitum aphan nangkenepdun he. Amat Congress office along damjui. Hala keche aso abang. Lasi Congress amonit kali. Seta hadaksi kechepachong da. Lasi abinong era abangke atumi mega rally nelitum ongdung amuluk chetonglo. Amat lahaihui pen ta aning kipung, aning kejangje dokok tahailo. Sitame neli ahin pen labangso chetai along pen pu kangtung abangke APHLC asong along keklemdun atum abangke tersi tahai, langno dak tahai, ahem arit avedet tahai, sita ketheng kechok pen ke aphi chirui re latum me. Nangli lam keme pen thannon, hala kam keme pen paklangnon, labang kopine ason bak chiniji tahai. Sitame neliphan nangkechok varet nangketheng varet pensi nangli APHLC asong along che-un-o dei pu abang labang che-un-edetji bon. Laso ghotona kepho ke nelitum la Phuloni angkang Uttar Borbil pu alongsi jasim a border along pu bon. Oh, Narlong ati lele aphrang. Narlong ati lele aphrang along. Lasi lason a-otlang no. Oh, FIR ahin abangke mo he jong ilitum asar ta paklarlo. Pipelang. Pipelang. Athe halatum aning kachirui angdeng aning hong lang pu angdeng si dolo sitame. Oi, jo arnisi inghong nangji. Amat avar telephone pen ta alangli chingkilo. Hala dak ta alam abang prekdak. Non ta nelitum along recording do he. Alangli kethak alam ta prekdak do. Athe laso pirthe along ke ne helo. Pen labangso Phuloni angkang abangke ne pen akaprek ke dak ke jok ta kengkam chijor longle pu angdeng si alangli ningjedetlo. Avar telephone along ateng te lapen hala kechok ketheng ta nesi theng-un pu ketoi ateng si alangli abangke alamthe chepaklangdetlo, lasi kachiningri pensi pijutpo. Neli ahin pen kachiningri kangtung abang lalo, ilitum non jongsi nelitum pen nangpaklengdong atum jongsi lason a-ot nangchipindenglo pulo tangte, nelitum osomar aphan ta lason a-ot lo ma kethan tekang nangpo. Lalo he.